Imana igufashe iyo ndi bariye ibiryo. Ibaye atariye ibiryo. Rudi nyumbani. Nese papa Nahita mwirukana iwanyu. ntabwo Icyo nshatse kuvuga. Nabibwirwa n'iki niba atari utuduhungu twirwa tuzerera aha ngaha munsi turegeze amapantaro twayiguteye. oya nawe arabizi. Dore ko kari natwo ducuruza ibiraha. Oya kandi ibiraha mbona binyura aha ngaha. Wasanga ba nyirabyo aribo bayiguteye. Niko Sonia? Karame. Sonia! Karame papa. Ase kutinda kunyitaba koko. Agasuzuguro kawe niko wajyanye ku mugabo umva ava hano. Ariko papa narindi mu Oya. Reka hagarika ibintu urimo banzuze hano. Narindi mu gikoni. Hagarika ibyo wari urimo banzuze hano. Narindi mu gikoni papa. Papa wiri wute? Uraho. Umeze ute papa? Meze neza. Icara aha ngaha. Tuganire tuvugane. Yego. Icara aho ngaha tuvugane. Ndicara se igihe kirekire. Icara. Ntabwo nyicara ku ntebe ngufi rega. Sifite byawe. Ese papa na Sundi wagiye urya biki? Ese papa ntabwo uba wahashye nyine. Icara. Sundi ni ibiki ndimo kubona? Ni ibitoki, ni ibijumba. Ibise ninda. Ninda nyine nabibonye ko ari inda. Ubundi se ko nagwamwe ugatina kunyitaba. Wari wagiye? Narindi kurya ibiraha. Wari uri kurya? Ibiraha. Wari uri kurya ibiraha? Wabikuye hehe? Nese ko nsigaye mbishaka cyane. Usigaye ugira ute? Mbishaka cyane. Ushatse kuvuga iki? Narindi kukubwira ko nsigaye nshaka ibiraha. Kono ntaragowe. Usigaye shaka? Nsigaye nshaka ibiraha. Byiki? Byo kurya. Wari urimo kurya ibiraha? Wabikuye he? Nabiguze. Mbere utarashaka. Ntiwajya kurya urusenda. Nyine ni gute ubu ngubu usigaye urya ibiraha? Nese ntabwo uzi ko nashatse umugabo kagaruka hano mu rugo yaranteye inda. Wagize gute? Cyangwa witewe na bwa busoresore mbona aha ngaha hirya mu muhanda? Oya. Reka manze nkubwire. Iyo ubivuze ngo uratwite? Ishyano riragwira. Ariko reka nkubaze. Imitunganye ntabwo yagucikiyeho umushingira? Ariko papa ntabwo nakubwiye ko wakingiye ku mugabo udashobotse. Utagize gute? Udashobotse. None se kugushingira ku mugabo udashobotse? Wamenye ko adashobotse umaze igihe kingana iki? Amezi 3. Akwicisha inzara? Ariko iyo nda cyangwa ni ibiryo? Imana igufashe iyo ndi bariye ibiryo. Ibaye atariye ibiryo. Rudi nyumbani. Nese papa nahita mwirukana iwanyu. Icyo nshatse kuvuga. Ntabwo nejejwe nuko umuzanira umwuzukuru. Umwuzukuru? Utagira se? Kandi wari warankingiye. Nabibwirwa n'iki niba atari utuduhungu twirwa tuzerera aha ngaha munsi turegeze amapantaro twayiguteye. Oya nawe arabizi. Dore ko kari natwo ducuruza ibiraha. Oya kandi ibiraha mbona binyura aha ngaha. Wasanga ba nyirabyo aribo bayiguteye. Birashoboka. Usabe habe n'imidegede. Usabe habe n'imidegede. Oya nibihaza. Nibihaza bifite umutwe n'amaguru n'amaso. Ariko reka nkubaze. Ngaho mbwira. Ubundi ikibazo cyawe kimeze gite? Yewe naratashye. Naje mu rugo. Kandi ntabwo nzasubira aho navuye. Ntabwo nzasubira ku mugabo papa. Mpereze telefone.
ugiye kugira ibiki? mpereza iyo telefone. Akira. Utu dusore twose ndimo kubona amahanga nitwo tugutereta? Iyo abo ngabo ni inshuti z'umuryango. Inshuti? Z'umuryango. Ababesti? Ababesto? Nyine abo ngabo. N'abazungura b'umugabo? Aba ni abamusigarira ku rugo? Ababesto? Aba ni abamusigariraga ku rugo? Ya, ababesto ni inshuti z'umuryango. None aba ngaba ni abaki? Nyine abo ngabo ni inshuti z'umuryango wacu. Aha, tumiwe. Ahubwo papa, nari mfite ikibazo. Nashakaga kumpa amafaranga nkajya kugura ibikoresho by'umwana. Ibiki? Ibikoresho by'umwana. Urimo urandeba? Imyaka mfite urayizi? Reka mbanze nkubwire. Nashatse ibikoresho by'umwana nyukabyara imfura. Nshaka ibikoresho by'umwana nyukabyara ubuheta. Nshaka ibikoresho by'umwana abyara ubuheture. Nshaka ibikoresho by'umwana kugenda ngeze kuri bucura. None njyewe nzabura n'ibikoresho by'umwana kubuzukuru. Nyine umva ikibazo. Umugabo wawe ntabwo akora, nta mafaranga afite. Iyo uba wicaye ntabwo aba arimo kugwahira, ntabwo aba arimo kugira gute, kandi twaratandukanye. None njyewe ngiye kugura ibikoresho by'umwana nkande? Nka sekuru mubyara. Nkande? Sekuru. Uzi ko ibyo bintu uvuga ntigeze mbirota no mu nzu ko nzabikora. Nyine ni ibyago byangwiririye ariko ntabwo nzongera. Ntabwo uzongera gukora iki? None se ntabwo uzongera kugira ute? Aya madegede afite amaso n'amaguru, afite n'umunwa. Narumiwe none. Mpamaga. Nese aya madegede wayanyweye mu mazi, wayariye atogosheje, wayariye akaranze mu mavuta, byagenze bite? Kandi nari nashatse umugabo. Nyine amadegede afite amaso n'amaguru yavuye. Nyine niko abanyaburukina faso bakora. Niko bigenda. Reka nkubwire. Iki si ifoto y'umugabo wawe? Uzaramukubyaye umwana w'inzobe. Tuzabonana. Nese uyobeka abana bose oya, ugomba kubyara umwana usa na Idirisa. Nta kibazo. Uranyumvise? Agomba kuba asa n'umugabo wawe byanze bikunze. Ariko uyobeka umwana wese ashobora kuza kuvuga afite uko asa. Asa n'umugabo? Oya. Iyo adasa n'umugabo uba waramuciye inyuma. Oya. Reka nkubaze. Hari umwana ubona hano mu rugo tudasa? Uretse njye. Ni wowe tudasa? Burya turasa no gutabizi. No, twaseye nkuze. Turasa. Ntabwo turasa. Dore aka kazuru niko kanje. Nyine uru ruhanga rumeze nk'urwa sogokuru wawe neza rukasa n'uru rwanjye. Twaseye. Noneho rero ahangaha kano kajyori k'inyuma kakajyori k'inyuma. Akawe kameze n'ukizajya ushaka kureba akawe. Ujye ureba kakanje. Naho ubundi turasa. Bigushize amasubira? Ahubwo numva nyishaka ibindi. Ariko none ahubwo papa buri cyumweru no kujya umpa amafaranga yo kugura ibiraha. Iri si ishyano riragwira pe. Gusa mama yari yansigiye uturimo two ndi bukore kandi ntabwo ndaturangiza. Siko murimo gusinzira? Kandi wambaje ngo harimo iki ngo iryo degede ngo ngire amahirwe aba ari idegede. Nyine ubwo ngubwo ni idegede riri kuntera ibitotsi. Aha. Sako reba. Soni. Karama. Sinari nakwise akazina keza. Ariko
ba Sonia akazina keza kajyana n'abashizi b'isoni kabaho. ba Sonia bakunda kuruharika. None umuruho utewe n'izina, umuruho utewe na so. Oya. Umva genda witegure ukarabe mu gitondo turajya kwa muganga. Ugomba kuzabya naje kubona uwo mwana asa na se. Nta kibazo. Dusanga adasa na se uhita ujya kumubyarira muri Burkina Faso. Ndabyemera. Urakoze. Hari ikindi cyifuzo wari ufite? Icyifuzo ni ukungurira bya bintu bahekamo umwana bakanasimbiza. Yego. Okay. Ibyo ngibyo umva Sonia. Karame. Ibyo ngibyo uzabibwire nyoko. Nzabimubwira. Sawa.